Assalawma áleykum, húrmetli doslar, ıqlasbentler, sizler menen usınday ǵaybana kórisip turǵanımızdan tóbemiz kókte. Biz siz benen úlken bir jańalıq ústinde diydarlasayın dep turmız. Bul jańalıq degenimiz bunnan bir 4-5 jıl burın ármanlarda edi, onnan keyin arzıwlarǵa kóshti, arzıwdan maqsetke kóshti. Endi mine kórip turǵanıńızday háreketke kóship atırıptı. Yaǵnıy aytqanda, milliy qaharmanımız, batır tulǵamız Ernazar Alakóz babamız haqqında klip islew jarayanında turmız. Klip Qudrat Media studiyası tárepinen súwretke alınıp atırıptı. Sálem. Qudrat Media tárepinen súwretke alınıp atır. Rejissyor Marqabay Úsenov, xudojnik Qazaqbay degenimiz, prodyuser Quwanısh Erniyazov. Úlken komanda bolıp, Quday qálese, usı jerde 18-ásirge, 19-ásirdiń baslarına túsip, usı jerde sizler menen birgelikte ǵaybana diydarlasamız hám usı jerde kliptiń syomkası baslanıp atırıptı. Bizlerdi bir duwa-pátiya qılıp turıń, Quday qálese, tez kúnde jańalıqlardı sizler menen bólisip baramız. Quday qálese. Davay.